Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Amira at taga San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakiasawa ak itinalaing nga uminom iti arak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Mira, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sigurado ka, kaya't mo ti makiasawa iti dayja amax abarti kiraw? Nagkarimot kiti nga agbalbaliw, no agkasar kaminton, tatang. Agam sigurado ka nga agbalbaliw nga agpaisaw? Buwan mo't siguro Rinugyan na mo't tinagbaliw. Saan mo't nga agin inom? Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno di kanto agkonsumisyon. Konsumisyon mo to ti asawa no nalaing nga uminaw. Kita ni nanang mo. Pinili na, tadyak agin inom iti arak. Ay ayatak ni Max, tatang. Kat ay ayatan nakmat. Iso apatyak nga agbaliw to dayjay. Anya ngay, imanugot ka di dagiti dadakal mo nga kalaysatan? Basta agbaliw ka kanun. Isardeng mo ti uminom iti arak. Wen Mira, promise. Isardeng kunti uminom iti arak. Likli kam matanda iti barkadam. Iti kasta, malikli kam ti aginom. Wen, tungpalag amin na kayat mo. Kayat ko ngamin at talaga nga kalaysatan. Uray syakmot Kayat kumatan nga agkalaysata. Lukas tarod, dumanon kamin. O sige, kaano nga iti umayo? Ibaga kadananang kantatang, tadumanon kamin ton Sabado. O sige nga rod, ibagak mat kadatatang kananang. Anya, talaga ang makiasawa ka kan ni Max? Wen, Alma, natulagan ti kasarmi iti Sabado. Anya nga iti kinayat mo kan kuana. Kit amumot anapaklan abarti kiro. Amin a tao, kat adda pa nagbaliw na, Alma. Patsak nga agbaliw to ni Max. Ay ka nasayat, ano agpaisong agbalbaliw? Si kanto ti kaasi no saan ngagbalbaliw? Aywan gayam, may sakan to nga abay, Awan Day talaga yan. Talagan samat anak baliwan ni Max, anak. Pagkunaan nyo iti dayta, nanang. Nasabat ko dagiti barkada na anabartek da. Ang awan mo't ni Max akadwada. Mabuteng agbartek dayjay, nanang. Nagtungtungan mi nga rod nga isardeng nanti agbartek. No syakla ti masurot. Jak kayat... Umadanin ti kasarta, Mira. Kaslasaan ako na makauray. Ay, uray syakmat, Max. Katagyaman tain sardeng mun tinaginom. Parakan ka, Mira. Kabalak nga ramidan ti amin, parakan ka. Agyaman Max. Ikarikmut kan ka nga agbalinak to anasaya at nga asawa. Kayat ko anaragsak to ti bangunan ta pamilya. Kayat ko saan tanto nga agap-apa. Apay, mano ayat ti kayat mo nga anak? Uray dolaang. Uray talo? O sige, basta nagagat kanto nga agtrabaho. Uray itakat nagagatak mo. Sa bagay mo't kit dihi Ay na, kablaawan kayo anak ko. Sapay ko mata naragsak ti panagdenayo iti agnanayon. Taing karim amax, saan mo aliplipatan? Saan mo to ko maapagkonsumisyonen ti anak may? Wentatang, ikarik day ta. Alang nga rodan Ay ka nasayat nga rod, ano kasta? Iso nga rod nga as-asikaswak mat iti husto.
Iti kasta, saan ang mauma kanya? Ay, kaano aktumat nga ta maadaan iti asawa. Apay, awan ka diti agar-aram kan ka? Nyawan nga rod. Ay, ang mga no agbakbakita kabalasang. Ay, saan ka amadanagan, Alma? Ubing ka pa'y mo. Adto yung titualya kan pagsukatam, lakay. Agdigos kan, ta-eksakto mat siguron ang makalutong ag. Nagbanglumot ang tilutlutuan, bakit? Anya ka di asida data. Dinengdeng anasagpawan iti intunong abangos. Ayos nga ro, bakit? Alang nga ro, tadarasak ti agdigos. Makapabisin ti ayamuom tilutlutuan. Oh, kapayan bakit? Aldawan, ngam di ka matla bumangon eh. Diyak mo, lakay. Hanggang nagdagsan ti bakik abumangon. Kanayo nakasla maululawak. Anya? Ay kat, ipacheck up ka nga ro na. Ay, paliiwak pa'y No saan latang agbaliw to'y riknak, mapantanton agpa-check up. Sapay mapanak iti talon nita, bakit? Ay kat, mapankalatan Sigurado ka, akaba alam tag may maysa? Un, di nakpakadanagan. Sumaya at tumutla siguro ti marikriknak. Anak, dimmagas ije balay ni Max. Kinunana nga umay kakitaan, tamadi ka no tiriknam. Diyak manam mo, no apay akastuyak nanang. Kanayon matan akasla aglaladutak. Ay na, ay saan nga ta nga aginaw kamutan? Wen nga agpaiso nanang. Kaano pa'y dyan na odi apa nagbinulan ko? Gagangay day ta amarik na ti aginaw, anak ko. Agam maikatumot laang day ta. Iso nga ano samlaang. Ay katuan nanang. Anya pa'y ngarod ngay. Bakit? Agaw-awis ni pare Samuel. Birthday na ita. Kaya't ko kumamat ti agaliwaksay. Mabalin ka di mapanak maki-birthday. Sige lakay. Palubusan ka. Basta saan kang agpakarabi ilaunay. Awan ka duwami ko ni baby. Ay, uwan bakit? Saan ka agpakarabi eh? Kaya't agyaman na ka, tapalubusan na. Siyempre nagagat kamot. Kan responsable ka nga asawa. Apay kit din asaan ka apalubusan ngay. Thank you, bakit? Ala, mapanakon. Guston anak ko. Anyaya, tinasakitkan ka. Apay nga itay ka pala ang asangit-asangit. Saan mo't anaba sa tilampin mo? Nabusog ka mo't. Anya nga iti problema. Hoy! Gawin naman si Rita, wa? Ni Max, Dalang! kaslan na bartag. Inakilo ka tirida. Max, nabartag ka. Pasensyahan, bakit? Ita lang, Mat. Sige, sumrak ka. Bakit? Mabisina ka. Mabalin ka din nga idasalan na, ha? Kunak man no Bert diyan tinapanam. Saan ka anangan ijay? Nalipatak nga ron tinangan. Gaputa arak ti inununam. Ala, makaamukan ang mapanaggaw iti kanam. Makita mo't nga ubak ni baby. Itay pala asangit-asangit. Jack mapaturog. Kaya't mo asawain. Nabarte ka nagawid ti asawa mi ti rabe eh. Uwan nga ron tatang. Ti pagbutbut nga. Amangan no narugyan nan ti arak kat itultuloy nan ti aginom. Saan mat siguraw? Amangan no tinimtiman na laeng.
Nabayag mo't tinasan nga gininom. Ang mga no inikat ng tibisyo na nga arak. Sapay la kumaa, tatang. Sapay nagdagulit no mabartak. Makigtot ni baby, no kasdeng nga agsao. Takasano, nakapigpig sa tingiwat na. Kasaritam latay tinasayaat. Ibaga madinan ulitin tikas di ngay naramid na. Wen tatang, kasaok inton sumangpad. Nasapa ngamin apimanaw kat. Kasla likliklikan nakmat. Amangan no mabutay nga pagungtam. Siguro tatang. Naimbag tadakan. Saan ka din nga agungit? Bakit? Naminsan lang matdayjay. Sigurado ka saan mo nga ulitan? Wen, saanin? Maminsan pa'y nga ulitan, Max. Diyak amon anya ti maaramid ko kan ka. Nagrigat lang arudan apaturugan di anak ta. Sumangpat ka pa'y lang anabartak. Di na kumamat pagkonsumisyonan Saan ko naklangaro din? Ala, yung ka nagluto. Siya kunti makaamo kini baby. Napaturog ko matlaan ni baby. Nagsakit ti bagbagik. Kasano, kayat ni baby kat kanayon anak kaubba. Ay, agidak man pa'y. Tapno makainan na ti sikat ko. Napanan man ngatan ni Max. Abay nga awan pa'y laang. Ay, rabiin. Amangan no napanmanin na ginom. Ay, talagan saan nasumok naman ti aginom. Ay, Bakit? Laman naman si Rina. ino. Yahoo! Ti awanan bain a lalaki. Bakit? Kunakun ka. Bakit? Nabartak manan. Jaklo katan ti ridaw. Sigurado amariing manan ti anak ko. Gaputan nabartak ti amana. Ditang agriyaw. Tap numagunggunaan ka. Ay, maturog akit din. Ay, bigat gaya man. Ha? Ti asawak. Jak pinaunag iti rabi. Inak man kita di tabangsal. Na pinagap-ap nan dagiti kalablabak nga ules anak kasalapay diti bangsal. Payman. Bakit? Awanan kay tibain. Ha? Ingka ilaba dagiti pinagap-ap mo akalablabak. Ha? Anya kalaki din ay bakit? Makapakigtot ka mat. Maturog na tao. Sinaplitan nakit din iti ulays. Hindi nakmat ngamin pinaunag. Awan mo't pagidak. Nagkuna ngamin nga agbartag ka manen. Awanan, Max! Nasumok mo manen ti arak. Ay, unay kamatan. Kunam nga agbalbaliw ka. Ngam itatadan anak ta. Nagsubli ka manen nga ginom. Sorry, bakit? Urek bakit bartagak ta nagagatak matlatang agtrabaho? Anyamatan. Itapay mat anaawanan ti karga ti tangkemi. Awan pa'y ni Max amapan mangisakada. Dito ya kunruar nga agluto. Bakit? Abi, dito yung karuar nga gluto-luto ngay. Awanan ti karga ti tangke tayo. Kasano amapan mo isakada kat nabartak ka manan. Ay, maakon kan ka, Max. Talaga ka di asinubliamon ti arak? Nilakit din ti bakit ko ay hatagungot manayin. Umay ka man kiti tarakupang ka. Tapnusan kan nga gungit. Arakupang tarupang! Anay ko. Abay ngay. Impang ormumatan kanyak dito palihok. Maulawak sa bakit? Gunggo naman. Maulawak. Kaya't mo tanayunak pay, Huston bakit? Huston. Amom ka day, anak ko. Agong unget ka no dagiti dadakkel ni Max.
Nakita dati kamuol itimuging ti asawam. Awan bibiyang ko, nanang. No ti anak da ti kampiyan da. Isublikon ka dakwada ti anak da, no isot kayat da. Ay, amangan no umay da kakasarita dagiti dadakkel ni Max. Di umay dalaang. Apay, atrasak ida. Isakit-dakit din di bartak nga anak da. Natural laeng nga isakit da. Kaanak daket nga rod, anak ko. No talaga anasaya at da anaganak. Bagbagaan da ti anak da, nanang. Apay adida inati pa nga agbartak ti anak da. Nagawan kat akong sinsyamon si Kamira. Ti asawam timang bibiyagkan ka. Ngam naaramid mo kit din timang pang-orkan kwa na. Huston tatang. Da kami nga agasawa ti agsarita, may papaniti daytoy. Ay, awan maun, Max. Baybay amlatan apang pang-uran na ka ti asawam. No saan abartak ti anak yo, tatang? Awan ti kasta amaramanan na. Kaya't mo tayo derum ka, Mira. Ay, gapo iti inaramid mo iti anak ko. Siyak tupay nga amana, jak maaramid ti kasta. Sige, agdarom kayo lata, tatang. Saan kayo nga atrasan? Imbes ngamin abagbagaan nyo ta anak nyo, ngam konsentiran nyo mat. Huston ba kahit? Saan kan makisubang kinitatang? Bayam, saan ako nga ginom iti kaano man? Sorry, kat gusto ko man. Gapu iti panagsinong batmi iti ama ti asawak, saanen nga inulit ni Max tinaginom. Ita, addaan kami iti talo nga anak, ket naragsak kami asa nga pamilya. Tuy pagayam mo, Mira. Agyaman akpaga Mira iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, naswerte kapaylaeng iti asawam. Tangamin, sika, tinangkabil kankwana. Sana kas kadag iti daduma alalaki, nga isuda ti agkabil iti asawa da. Ala, sapay la kumangarod, tagtultuloyen ti kinaragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Mira, at taga San Fernando City, La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Jessa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gaputan nakurapay kami, saan nakakayat ti ina ti kaayan-ayat ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Jessa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sigurado ka, akabailam ti agtrabaho dito'y balay ko. Kat ko namat nga agad-adal ka. Kabailak, madam. Sabado kan Domingo laang mati pa nagtrabaho dito'y balayo. Basta siguraduam maaramid mo amin at trabaho dito'y balay. Nangruna ti agdalos kan aglaba. Wen, madam, saan kayo amadanagan? Kabailak nga aramidan dagita. Adamay sa nga anak ko. Ni Denver. No adda dito'y balay, nasken nga asikaswam. Nasken nga ilutwam iti kanan na. Kantong palam, no anya ti ipaaramid na kan ka. Wen, madam, agtrab-trabaho ka di mat ti anak yo? Saan? Agad-adal pailaan. Kasmatlakan ka. Sige, madam, tung palag ti bilin nyo, may papan iti anak yo.
Kumusta tinagaplayam at trabaho, anak? Naawat ka kadimot laang. Una nang, pagsayaatan na, taas si daglaang dito'y balay tayo ti balay da Madam Sandra. Iso asa anak to amarigatan. Ano Sam, anak? Iti kasta, makalpas ka iti panagadal mo. Talaga asaan kon akabaulan ti agtrabaho iti nadagsan. Iso apasensyakan. Okay laang nanang. Sana bale, may salaangan atawan, agradwara kon. Idaw-dawat ko, asapay ko mata makagradwar ka, anak ko. Iti kasta, saan kanton ama ipada kanyak, nga awan naragpat na nga adal. Talagang agtrab-trabaho ka, tapno maituloy mo ti agadal. Uwanan daytoy laang ti pamuspusan, tapno makapagtuloy. No, adala ko mamay tulong ko ken ka, tapno saan kan nga agtrabaho? Saan nakakasyan yun? May mayat matlaang, no nagrigatak ti pananggunod ko iti baligi. Imbag no saan ka marigatan iti panagadal mo? Kabailak daytoy. Awanin sa bali a pamuspusan, tapno makatulpusak. Ngam, ibagam lata no kasapulam ti tulong ko. Basta ka ba alaklaki di ngay paay? Ipaay ko, Jessa. Hay, si kagayam ti bagbagan ni mama. Nga agtrabaho dito'y balay iti Sabado kan Domingo. Wan sir, siyak ni Jessa. Adda ka di ipaaramid yo? Awan mat. Ituloy mo latan ti aramidan. Okay sir. Agad adal ka? Wan sir. Anya ti course mo? HRM sir. Anya ayir kan? Graduating sir. Good. Imbag man. Takab alam apagiddanan ti panagtrabahom kan panagadal mo. Kasapulan sir. Awan ka di dadakkel mo? Nabayagan anatay ni tatang ko sir. Ninanang ko, saanin ang makatrabaho iti nadagsan, tadda sakit na iti puso. No adapan nakabalin na, Jessa. Saan kan nga agawid iti balayo ita arabi iti Sabado. Iti kasta, maaramid mo anasaya ti trabahom. Kan masapa ka nga agluto inton bigat. Wan madam, no day tati ko nayo. No ada assignment mo iti pagadalan nyo. Itugot mo, ta dito'y mo nga aramidan iti rabii. Wan madam, kasta talaga ti aramida. Ala, saysaya atam ti trabahom. Aywan, nakitam ka din ti anak ko. Wan madam, nakisarsarita itay kanya. Okay, nasayat nga rod. Sige, sumre ka kon iti kwartok. Takayat kon ti aginana. Rabiin, apay asaan ka pailaan nga maturog. Anya ter aramidam dito'y balkon. Sa anak pa'y ang makaturog, sir. Agpapaangin naklaan. Uray siya, sa anak ka makaturog. Iswa kayat ko ti agpalabas ti oras dito'y. Amangan no kayat yung nga itimplaan kayo iti gatas, sir. Mabalin ka di? Wala, sir. Alaman nga rod. Sumuro takon kan ka ija kusina. Ijay ta nga ituloy ti agistorya. Kumusta mo ti umuna nga aldaw mo iti balay ti amom, anak? Okay laang nanang. Panagkunak kat nasingpot da. Nasaya at matngarod no kasta, iti kasta. Saan ka amarigatan? Duadala ang matapagsirbyak, nanang. Kan nasingpot ti anak ni madam. Saan akas kadagiti daddo mga amo, abaon. Ala nga rod, aginanakan anak ko. Tada pa'y klasem inton bigat. Good morning, Jessa. Good morning, Matt, June. Kumusta ti trabaho? Kabalam ka di matlaeng? Saan ka amarigatan? Wan, kan nasingpot dagiti amo. Mano ka di ti serserbiam nga amom? Duadalaang, agina. Nasayat nga rod. Tapno saan ka wana amarigatan? Wan, kan amom, nagsingpot kanyak ni Sir Denver. Saan analastog akas nakadagiti daddo mga amo. Denver? No kasta?
lalaki ti anak ti boss mo? Wen, ket pagyamyamanak iti apo, tanasingput kanya. Apay kastoy matangkirik na. Kasla kayat ko asabado kuman. Tapno mapana ko ni iji balay da Madam Sandra. Kailiw ko ang makita ni Sir Denver. Oh. Anya nga tati kayat asawan na ito eh. Crush kon samot kan ni Sir Denver. Malaksid ngamin agwapo. Nagsingput pa eh. Nalaing amakiin ni storya. Akas na nabayagan nga agam-am mo kami. Makaturog-turog ak matan. Maturog ako na. Nasayatan da ka na, Jessa. Ada ka di iparamid mo, sir. Awan mat. Mailiwaklaan kan ka. Ni Sir Matt, apay ko makakailiw na. Amo mat. Ni mamalaang ti kadwak dito'y balay. Kanayon pa'y ngawan. Siyempre, narigat ti agmay-may sa ngawan kasasauna. Kasta ka di, sir. Wen, may mayat mo't lang no adda ka. Tapno adakad kadwak. Kasta ka di, sir. Ay, sige nga, Rod. Rugi akong tagtrabaho. Tani, ado ti trabaho nga agururay kanya. Sige, saan mo na problemahan ti agluto? Siyak ton ti agluto iti kananta. Ay, saan na, sir? Trabaho dayta. Siyak tulat tan tagluto. Siyakon, tapno na dardaras amalpas mo ti trabahom. Ang mga numaamuan ni Madam, katungtan na. Asino kumangay ti agipulong, kat dudwata mat ditoy. Ha? Alakit din, rugyamon ti agtrabaho. Basta siyak ti agluto. Nalaing kagayam nga agluto, sir. Siyempre, para kan kadaytoy alinutok. Tapno maramanam. Uray gayam awan katulong niyo, sir. Kabailan niyo matgayam. Siyempre mat Idi awan ka pa'y dito'y balay. Siyak ti para luto iti kanan mi kan ni mama. Ah, kasta ka di, sir. Wen, sigo din analaing nga kagluto. Among ka di. Agpada ti kursuta. Ah, kasta ka di, sir. Wen, iso nalaeng. Tasaan nga agpada ti pagad-adalan ta. Jessa, adda importante apapanak iti duwang nga aldaw. Sikapay lang ti makaammo diti balay. Wan, Madam. Kadwayo ka di ti anak niyo? Saan? Maipapan iti trabaho ti papanak. Iso makaamukan kan kuhana. Saan mo abaybayan ti anak ko? Wan, Madam. Kaano ka di ti ipapan niyo? Itan, katiyimpakim dagiti alaak nga arwatan. Wan, Madam. Gusto daytan, Jessa. No nabannog ka, aginanaka. Sa nabale, awan ni mama. Sa anak mo't nga gungat, oray saan ka ngagtrabaho. Kasano no sumangpet ni Mamam, kat narugit ti balayo. Di ungtan nak, sir. Diin tundandan ni na sumangpat sa kagdalos. Tangtangdanan nakmet ni Madam iti husto, sir. O di agtrabaho akmet nga rod iti husto. Day talaunay ti magustuakan ka, Jessa. Among ka di. Anabayagan nga adda pa naggustuakan ka. Ay na, sir. Saan kayo kumamit amang rabak iti kasta? Sa anak amang rabrabak, Jessa. Ay ayatan ka. Awan ka di mat panagayat mo kanyak. Sa anak ama ikarikan ka, sir. Bak nang kayo. Idinto tamarigrigat kamilaan. Saan aday tati pangibasaran iti ayat, Jessa? Nasingpat ka. Kat dayta, ti kinayat ko kan ka. Sir. Jessa. Ay ayatan nakadimat. Ti imak, sir. Saan ko nga ibatan ti imam? No saan mo asungbatan ti saludsod ko? Ay ayatan nakadimat. Oo na, sir.
Ay, ayatan ka man. No kasta. Denver nga ro tiyawag mo kanyak. Diyak kayat ti sir nga yawag mo kanyak. Nga, Denver. Amangan no agungat ni mamam. No maaman na dayto eh. Siyak ti makamukan ni mama. Saan ta kumapay nga ibagbagakin ni mamam? Sa anak pa'y anak kasagana. Saan ta nga mo? No umanugot iti relasyon ta. Amangan no agungat laang. Sige, no iso ti kayat mo. Sigat ti masurot. Jessa. Adamadmadlaw ko kan ka, Jessa. Kasla ka na yun ka, anaragsak. At da ibagak kada kayo, nanang. Kat sapay la ko ma, kasaan kayo nga agungat. Hanya ka di dayta, anak. Kaayan-ayat ko ni Denver. Ti anak ti amo. Ha? Ay, anak. Ang mga numaisagmak ka, iti panlaki ayan-ayat mo iti anak ti amom. Sapay la ko mata saan, nanang. Ay ayatek ngamin ni Denver. Mailiwak unay kan ka, Jessa. Denver, anya ka kadi. Amangan no makita na ta ni mamam. Anya nga ta. No ipudnutan ti relasyon ta. Saan kumapay? Amangan ngamin no agungat laang ni madam. Agad-adal tapay laang. Sa bagay. Kaya't ko ngamin, akanayon ka makit kita. Anya da ito madam? Kwarta. Apay da ito akwarta, madam. Awatem daytoy a kwarta. Kat umikat kan kas katulong ko. Aramatom dayta, tapno maituloy mo ti panagadal mo. Ngem adaywam ti anak ko. Nangeg ko ti pagsarsaritaan nyo iti rabi. Pangaasim, Jessa, dakkel ti arapaap ko iti anak ko. Apaman ang makaturpos, agabroad kamin. Isu anasaysayat, nga itapay laeng, aglinipat kayon. Madam. Adaywam ko ma ti anak ko. Sige. Ma'am Sandra. Awatak day ti akwarta. Ngam utang ko kada kayo. Isublik tumatla. Ay na, talaga asikatin ti restaurant mo, friend. Kas kumaita, nagadumanan ti tao. Wan nga rod, friend. Kat planok ti agpatakder iti branch. Kat sika ti pagbalinak a manager. Ay, bongga! Kaya't ko dayta. Go, go, go! Adayo pa'y bakla. Mangkita akpay iti mayat allocation a pagpatakderan. Ah, mabitlaing ay. Pag serbiak pa di kasarsarit na customer. Ay no, nagwapo. Sika talaga. Basta gwapo, masiputam adagos. Sika mo ti sapsapulan na. Ah? Sino nga minday jay? Ni Denver. Am-among. Wan. O sige, mapanak iti ayan na. Okay. Tapos kailan na nagpakita ni Denver. Kunak no adda ijay abroad. Nagsublida nga tan dito'y Pilipinas. Aday tan tinagtugawan na. Anya ti maipay ko, sir. At tugaw ka kuma, Jessa. Mabalin ka din agsarita ta. Sige. Sinapsapol ka. Itatanak awit kami kan ni mama dito'y Pilipinas. Pasensya ka kuman iti napasamak iti kalabas. Inistriktuan nak ni mama. Di na impalubos ang makipagkita akan ka. Kat di nakaturpos akon.
Nag-abroad kami. Ket ita, apay ang nagpakita ka kanya. Kaya't ko ama-amwang. Asaan ka napukaw iti panunot ko. Sikapay lang ti ay ayatag. Aging gaita. Kasano ni mamam? Saan nga umanugot day iti relasyon ta? Agrigrigat ka nga ita, Jessa. Adda nadagsan na sakit ni mama. Iso akapilitan ang nagawit kami. Kaya't ko ang makasarita ni mama. Mabalin ka di, Denver. Sige. Sumurot ka kanya. Sika. Wan, madam. Adto ya, tapno isublik ti kwarta nga impabulod yo kanyak ini. Jessa, pakawan anak. Iti anyaman na madi anaaraamid ko idikan ka. Pagyamanak pa'y kititikas diyang inaramid yo, madam. Gapo iti inaramid yo. Simaya at ti kasasaad mi kininanang. Gapo tanasaya at kaatao. Iso ako nam, asimaya at ti kasasaad yo. Itatagda kayon dito'y Pilipinas. Anya ti planom, Denver. Ang biro kak iti mabalin ko asar ka na pagtrabahuan. Iti kasta. At daw sarang mikin ni mama. Mabalin ka di asumrakan iti restaurant ta. Amok ngamin analaing ka ngagluto. Restauranta. Kunam. Wan, gapo ta iti saan amamayag. Kayat ko nga agkalay satan, Denver. Jessa. Agyamanak iti daytang imbagam. Nakaragsaksakak. Kat agyamanak unay kan ka. Ita, naragsak kami ngagdandan na kas-agasawa kini Denver, Mr. Lonely. Ket ti daw dawat ko iti Diyos, sapay la ko ma, tagpaut pa iti biyag dananang ken ti ina ni Denver. To'y pagayam mo, Jessa. Jessa pagayam ko, agyamanak iti da ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, itultuloy mulat ti agbalin anasaya at atao. Iti kasta, ad-adu pa iti sumangbay, abindisyon kan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailingad iti naga na Jessa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad di tinagan Aleyo, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Napunuan ti asawak, gapu iti madi nga aramid ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Leo, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sikat ti mangitulod ka dagiti ubing iti pagadalan. Maladaw ako niti trabaho. Kanayon ako na maladaw. Oray siyak, sana mabalin na maladawak ita. Inyunay-unay ni boss, amasapa kami ita asumrek. Ay, nagrigat mo tanti kasto akasasaad ta. Panag ko na, kasapulan ang mga lata iti kadwata dito'y balay. May mayat pa eh. Agudwata nga rot iti ipasweldo ah. Wen, o sige. Agbiro ka iti matangdanan akadwa tayo. Basta ita, sikat imang itulod ka dagiti ubing. Sige, umuna akon. Agtaksi tayo, tapno saan tayo nga agpapada maladaw. Un mama. Adda ita. Adda pa umaya taksi. Siya akong timang para. Para! Ala, lumugan kayo na. Wen, mama. Un mama.
Ops. Diretso lang ang manong. Baglakid din. Tanakalugan tayo adagos, mama. Wan nga rod. Da kayon tulat ng timakamu a bumabawan. Ag diretso akto matan iti opisina. Wen, mama. Saan nyo aliplipatan akanan dagiti balon nyo? Inkargak iti bagyo. Kun mama. Wen, mama. Ay ni, traffic. Ay, anyamatan. No kaano agdardaras ti tao. Nag-traffic pa eh. Mama, Hmm. kumita kayo iti dayja banda o. Ti motormat ni Papa Dayjay. Ha? Adangkas na a babae. Tiawanan pain nga amayo. Ay no, makita na iton malaman. Mabit lang, taalaak ida itiladawan. Tapno saan ang makapagulbot? Nakitam lang nga day niyang kasko. Ibagamon a babae. Tagulbot ka pa'y laang? Asino nga rodday ta babae, ha? Saan mo akayat nga itulod dagiti putot mo? Nga madamat sa bali nga itultulod mo? Saan ko a babae dayjay? Namamok lang dayjay iti pangpanganan mi. Agurura iti lugan na. Idi malabasak, inyang kaskon. Di na kunulbodan. No dinagas mo laang, apay nga rod anak ka helmet? Di kaya't asawan nga insaganaam ayalaan iti helmet? Kanin mo na kaarimuar, ngam da kami. Ngam naabutan da kapay lang. Sa dino tinang sukunam kan kwa na? Amumat ka na yun nga da extra helmet iti motor ko. Ken amumat a traffic, isu a naabutan dak. Juan, taada na kairantaan na. Isu nga adda ka na yun helmet nga extra. Sikati nakairantaan na dayjay a helmet. No siyak, apay nga rod nga impausar mo iti sabali. Impabulod ko lang, mate. Impabulod tarupam. Ikatam day a helmet iti motor mo. No saan mo nga ikatan, mapan ko pitpitan day a helmet. Ha? Jakun kayat nga usaran, ta impausar mo matan iti sabali a babae. Wanen, huston, di kan sumanao. Agbusingar man tangiwat mon. Nakababain ka dagiti karuba. Ha, adamot gayang panagbain mo anya? Ngam apay asyak nga asawam, kat awan panagbain mo kanya? Ay na, panawan ka man laingan. Sana malmalpas na ito'y asaritaan. Nakaumayak ta kayat kaakasarita. May papanitian niya, tatang. Apay, nagapakay manan ka ni Ulim, idirabi ay. Asino man ang tinakamuan niyo? Sa anin anas kay no asino tinakamak. Apay, di ka mo lagbalbaliwan. Isardeng mo man nga minti pa nagbababain. Sana nga agbababae, tatang. Amukan. Di ka man aglibak. Apay aya, ngad adda apat yan nyo ti sabali a tao. Ngam itisak nga anak yo. Ay, bagbagaan ka. Tadyak kayat adumteng to ti panawan nga agbabawi ka. Awan to ti pagbabawiak, tatang. Tawan ti madingar aramidag. Makamu ka no di mo kayat ti babagbagaan. Agim di nak to pagpabasulan. Adi ka binagbagaan, inton mauma ti asawa, ma? Sika ita ti mangitulod ka dagiti putot mo. Ibatim ti motor mo. Ag-commute ka mapan iti trabahom. Anya? Ada reklamom? Narigat nga ro ti ag-commute. Nagrigat ti matraffic. Gonggonam. Taapay ngamin akom conformity ang angkas mo. Ala, saan akon nga agiangkas, no saan mo akayat. Ngam pangaasim tadinak parigaten nga agkumyot. Maminsan pa'y makita kag yang angkas ka iti babae. Ha, puurak ti motor mo. Huwag ka di, promise. Saan akon nga agiangkas. Anya nga pare, matuloy ti ipapantay ti club. Ketwen na pare. Angam, amangan no aga pa kayo manan kan ni bagat mo. Awagak inton madamdama. Ibagak nga da overtime tayo. Sige nga rod pare. Ayos. Bakit? Sa dinutayan mo? Apay? Anda ngamin overtime eh. Marabianak nga gawid. Kasta ka dilakay? Ay kat, sige agan-anad ka nga rod dita. Nagyamanak bakit? Maturog kayong tulatan kadagiti ubing. Sanda kon nga urayan, tapno saan kayo ang mapuyatan. Ala nga rod lakay. Agtrabaho kan. Iti kasta, darasa malpas ti trabaho. Wen bakit? Bye!
Yes. Imbag lakit din, ta pinalubusan na nga overtime. Kung naklakit din, no, adumanin ti damagan na. Talaga nagpipintas na iti babae iti klagbaan na pananta, pare. Uwan nga rod, agsublitan to man ni Jay. Saan mo't amabalin nga agbartek ta? Ta mga no makadlaw ni bakit ka? Ay katuan agsublitan tumanen. Nuaddan tumanen kwartata. Kasano pare? Itulod ka nga muna, sakto agawid. Ay katuan Aday tanti motor ko. Mabit lang ta start na ka. Na, apa nga? Na-flat mo't tanti do apilid ko pare. Saan mo't a-flat itay daytoy? Apay ngay. Ang mga no napagtripan dati motor mo. Ay idamag mo man iti guard. No adda nakita na ngay masidag iti motor mo. Mabit lang pare. Inakasarita ti guard. Oh, anya ngay ti kuna ti guard. Delikado akon pare. Kung ti guard, babae ka no tinang flat iti pilid ti motor ko. Asawa ka no. Anya? Nasurutan na ka ti asawam? Ang mga nusan ang mamati ang nag-overtime, Mac. Kat sinurot na kay opisina, pare. Ay, sos. Delikado ka man nga rodan na, pare. Kasanom nga ilawlawag na ito ikinibagat mo? Kidawak latan iti pamakawan, ha? Imposible di nak mapakawan. Kat napakpakawan nakmat kadag iti napalpalaba sa panagbabae. Alang ron, pare. Ay, kapilitan nga agtakse akon. Alang ron, pare. Sublyak matan na ito yung motor inton bigat. Bakit? Kasarita na ka din Pakawanin na nung nagulbudak. Kaya't ko lang mati makaliwaksay. Imbag man kan ka, taday ta panagaliwaksay mo ti pampanunutam. Idinto ta siya, trabahok amin diti balay. Imbag ko mano sa anak mat nga agtrab-trabaho. Agpadatamot nga daan trabaho Imbes at tulungan nak iti trabaho diti balay. Saan mo? Tada kang ag-happy-happy dita. Di mat na pagsaritaan tan, ang mga alata iti kadwata. Mga ala kang aminan Apay ti kunam, nalakat agsapol iti katulong? Kasdosam. Sikan ti agsapol iti katulong tayo. No saan ka makabirok? Umikat kan iti trabahom ta agtalinaad kalatan iti balay. Total, day talag babae iti ammom. Awan babaik. Sana nga nagbababaik. Awan bibiyang ko kankan. Nauma ko ni Ter Aramidam. Basta ti kayat ko. Agbiro ka iti kadwata dito'y balay, tamarigrigatan akon. Ala, winin. Di ka madanagan, tagbiro ka. O anya, naawatam ka di matla ang dagiti imbilin ko kan ka, Jonah? Wan, ma'am. Sana bale, tano na itulod mo dagiti ubing, nawaya ka nga agtrabaho dito'y balay. Numalpas mo lakit di amin at trabaho, o di mabalin mo ang tagtugtugaw. Wan, ma'am. Bakit? Ita ata nakabiro ka kun iti kadwa tayo. Mabalin kun ti sumrak iti trabaho. Wan gayam, sa dino tinagamamoy nyo? Iti asidag ti pagtrab-trabahwak. Saan ngamin nga stay in ije pagtrab-trabahuan na? Kayat na kano ti stay in. Tapno mas natiptipid. Okay. Nga lang, Rod. Rogyamon ti agtrabaho ita nga aldaw, Jonah. Wan, ma'am. Anya? Sus! Pare, delikado ti naramid mo. Kasano no maamuan ni bakat mo, at chicks mo, tinsarak mo akatulong yo. Basol na Awan ti planok, ani Jonah ti isarak ko akatulong mi. Hanggang pinilit nakmet nga agbirok iti katulong. Kasano, numatiklo kayo? Napagsaritaan min kini Jonah, nga gananat kami, pare. May mayat pa ikit diti kadda na ije balaya. Tapnosan kami nga gastos nga check-in. Una, ngam delikado dayta. Laglagi pam, nga awan palimad, asaan ang maibutaktak. Anya, kasano, Leo? Kumusta ti Riknam? Kabaalam ti agmay maysa? Sumra ka kun iti trabaho. Orayam lata ni Jonah anang itulod ka dagiti ubing. Uman bakit? Nakatumarak matan iti agas. Kung nakapanganak matan. Awan matan ka sa pulak. Alang arod, panawan kan.
Magananad ka. Bakit? Nagbayag ka lagi din ayahan eh. Amumat ang mailiwak unahin kan ka. Umay ka man. Anya kalakit din, aya. Saan ka lang makatututor? Sigurado ka kadi akabailam, ang mga nukumaro ti mariklik nam. Sikati makaagas kanyak. Leo, ay ayatan ka unay. Syakla ko man ti asawam. Di ka madanagan. Tamas kay kayat kangam ti asawa. Leo. Awanan kayo, iti bayan! Ulib! Iti pa'y mismo a kwarto, ti pagaramidam iti milagro, Leo? Nagsubli ang tada nalipatak. Ngam kasto'y gayam ti maabutak! Ay, sorry, Olive. Hoy, babae! Pumanaw kan ditoy! Alaam amin ang gargarat mo, ta pumanaw kay! Pangasim, Olive. Saan kayo pumanaw? Saan mo nga ipanaw dagiti anak ta? Naumaakon kan ka, Leo. Iso ang manipod ita. Maaramid mo ti kay kayat mo. Panawan da kan! Magpapakasak, Olive. Ikandak pa iti maudi akong daway. Agbababawi ako. Ay, di nakarakupan! Madurmalakan ka! Amo ka naglablabo-sak. Ngamdyak ka bala na mapukaw kayo. Ha, bayan na kami apumanaw. Tamang anuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka! Tatang, tulungan dak ko makisarita iti asawa. Saan nga ipalubos dagiti dadakkel na makasarita ni Olive? Ay, anya ka ngaminti aramid maun. Binagbagaan ka, iday ngam di nakdengdenggan. Saan da ko nasirmunan na tatang? Tulungan dak. Pangasiyo. Agbababawiak itan tatang. Ay, awan maramidak iti desisyon ti asawam. Ti may bagakan ka anya. Baybay ampay lang ti asawam. Agbalbaliw ka. Barang maayayom tumoy lang agsublida kadagiti anak mau. Ikarigatam apagsublyan ti panagayat ken ka ti asawam. No, pod no, ngay ayatan. Agyaman akta na oray ka matlang nga rin mo iti opisina yo, Olive. Anya ti masapol mo. Kayat ka makasarita. Awanan ti rumbang apagtungtungan ta. No may papan ka dagiti ubing, sige. Sarong karamida. Mabalin mo ida nga irwar. No, kayat dati sumurot kan ka. Olive, mangnamnama aklat ta mapakawan nak tumutlahan. Agbababawi akon kadagiti nararamit ko. Sapay la kumata dumteng tumutlahan ti panawan mapakawan nak. Aging ga ita, mangnamnama akpaylaeng agsublin tumutlaeng ti asawa. Ken dagiti anak ko iti balay mi, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Leo. Agyaman nakpagayam Leo, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, itultuloy mulaeng ti mga yaayo iti asawam. Bareng mapakawan na kapay. Ket no mapasamak dayta, ikarigatam kuman ti agbaliw pagayam ko. Iti kasta, saan da ka manen apanawan ti pamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naga na Leo, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.